kita. Kalo cemburu, ngana tape lagi kita pe jantung hati. Sapa yang nyanda mo rasa balisa? Ngana so mulai jarang di rumah. Nimbole mo tanya, ngana bamara, kong bilang kita yang so talalu pangcemburu. Padahal kita da lia sandiri, mar sapa pe garang yang rela, eh? Yang rela mo jemur di ujang. Pe sampe hati lantaran dia, ngana mo kase korban rumah tangga. Ngana so lupa lantaran ngana kita rela dorang buang sudara. Bilang dang akang yang kurang pa kita, mar jangan ngana beking bagini. Saki ta pe hati, malo pa keluarga, kurang tunggu dorang mo rabe mata. Halo, my gengs, my boy, welcome back with me. Renaldi. Sapa kita? Renaldi Gilbert, the best channel ever in Manado, bitches. Jadi, my gengs, my boy, bale ulang deng torang. Jadi, di edisi kali ini, so lama tidak bikin video. Terakhir kita bikin video minggu lalu. Karena kita ada urusan yang lebih penting dari YouTube daripada, iya, betul, kan? Ya, betul, betul. Iya, betul. Iya, betul, kan? Iya, betul. Karena kita ada urusan yang lebih penting dari YouTube, gitu. Bersaing. Bukan kau. Sebelum, sebelum. Sebelum kau, apa dulu? Jadi kita ada urusan yang lebih penting dari kaweng deng daripada YouTube. Iya, toh? Jadi, my gengs, my boy, so tau tuh dorang, dorang ini ya so biasa pa ta pe video. Sesuai yang kita ada story di Instagram yang ini. Ah, di situ kan kita suruh pa ngoni batanya tentang apa yang ngoni mo tanya tentang dorang. Toh, jadi so banya yang batanya, di Instagram ada dan di Facebook ada. Aduh, aduh, jadi, perlu yang ngoni tau, my gengs, my boy, dorang belum tau pertanyaan-pertanyaan apa yang ngoni da tanya pa dorang. Pertanyaan pertama bukan for ngoni sih ini. Oh. Ini dia cuma bilang Kak Bibets. Nah. Wih. Kak Bibets, ya kan? Dia bilang, "Kak Bibets, jago tu kata-kata no, belajar di mana?" Oh, Kak Bibets pe kata-kata yang di video mantan yang, pengkhianat lebih cocok deng penggoda, penggoda. Pengkhianat lebih cocok deng penggoda. Iyo, belajar dari mana itu, Kak Bibets? Belajar dari pengalaman. Oh, berarti pengalaman yang sudah berlalu. Oh, berarti Bibets pernah dihancurkan oleh penggoda, ya? Dia cuma tanya singkat, dia nyanda pake tanda tanya, dia cuma bilang umur. Kita 19 baru-baru. 19, 18, pokoknya. Kita nanti Desember 19. 19, 19, Lani, 18. Ya, 19 kita. Semua 19. Kiapa dorang boleh asik batamang? Oh. Oh. Asik, Kak. Hah? Asik. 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 Asik sekali. Karena ada topik pembicaraan yang hot. Ya. Oh, yang hot. Makanya asik. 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 Kalau nyanda dari orang. Kalau nyanda ada topik pembicaraan, nyanda asik. Ya. Nyanda sih, asik, asik, asik. Yang kita tahu dari kita sih, yang kita suka daripada orang, kalau pagi bajalan ke mana-mana, langsung cus. Nyanda ada yang mau, oh, begini, ada punya, biar tidak ada uang. Biar cus. Karena ada sultan. Ada sultan. Dorang cewek, ya cewek, bro. Betul. Nyanda perlu dorang jawab. Mau saya tunjuk akang. Jangan, jangan, itu cukup kakak tuh yang itu tuh. Ya apa, yang lihat? Kiapa dorang pe cantik? Oh, terima kasih. Hah? Terima kasih. Ini bapuji atau? Kita nyanda cantik. Nyanda cantik, mar? Menarik. Menarik. Oh, iya, iya, iya. Iya, semua cantik itu cantik, ya toh? Namanya cantik itu relatif, kalau bisa mutlak. Kasar, bro. Apa nih? Dia tanya sih ke persen, dia tanya. Sisil. Nah. Oh, paniki, paniki. Sisil. Paniki. Iya. So ada paitua? Oh. Skip. Skip. Dia bilang, "Dorang memang so bagitu." Bagitu apa? Dorang memang so bagitu. Coba, coba ceritanya. Dorang bukan gila, hiperaktif. Hiperaktif. Tapi hormon. Asik orang terakhir. Asik ya, oke. Asik. Jadi, ma gengs, ma boy, ini bisa dicontoh dong bicara batamang. Masuk ke mata main dorang. Masuk ke mata main dorang. Oh, musti banyak. Caranya? Musti banyak. Terus sampai sini. Mau ini ya? Contohnya ada begini, jadi ngoni musti banyak. Karena contohnya ada begini, jadi ngoni musti banyak begini. Oh, iya. Bad speechless ini, bad. Sapa dorang? Oh, sapa ngana? Sapa ngana? Memang karena dorang so tabiasa deng kita, jadi kurang ajar sama-sama tuh. Kurang ajar. Sapa dang yang Opo suka, cinta, dan sayangi? Bukan pa dorang, Kak, ini pertanyaan pa Kak Opo dang. Iya, pertanyaan pa Kak Opo. Pa dorang semua kita sayangi dan kita cintai pa dorang semua. Dan banggakan. Sama rata. Kita masih banggakan. Lain ada depe kelebihan, lain ada depe kekurangan masing-masing ya. Jadi ngoni lia aja dari dorang pe ekspresi masing-masing. Dorang teman lama atau teman baru? Kalau kita sih kenal pa dorang pas kuliah. Iya, ngoni bicara buat bapak tamang. Dorang ada yang so lama. Ada yang so lama. Ada yang so lama. So lama, so lama. Lumayan. Pokoknya so pica taong. So pica taong. SMP, SMA. Bukan pica bibir tuh? Eh. Ada yang batamang dari SMP, ada yang batamang dari. So butul no dorang cipta lagu Body Body Baba Dontot. Oh, jelas. Cewek. Body body baba dontot, baba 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 dontot. Dari Nats Tataung, dorang bidadari? Bukan. Dorang manusia. Dorang manusia. Oh, dorang manusia. Tuhan ciptakan dorang jadi manusia, bukan bidadari. Cuman kalau katu ngana mo. Mau dianggap dorang bidadari, ya. Salah. Jadi, thank you. Oke, thank you. Jadi kalau yang so anggap bidadari, thank you, ne. Masih ada tampa parkir? Iya. Masih? Luas, kang, luas. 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 Sempit. Iya, karena ini masih luas. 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 Iya, maksudnya ini sempit sekali. Luas, luas dia ini. Dia bertanya, apa yang ngoni suka dari Kak Opo? Depe tatawa. Humornya, humorisnya. Apa? Oh, humoris. Terus. Oh, kita baru tahu kita humoris. Depe makang puji. Ayo, kesombongan. Depe kesombongan. Sekali. Depe bla. Apa, apa, apa nih? Depe abu. Apa? Depe keanjingan. Itu satu, depe. Depe senyuman. Depe makang puji. Ini senyum banget, tapi senyum. Kalau saja bacet, kalau saja senyum, aduh. Aduh, hati-hati. Hati-hati. Langsung pukul. Depe tatawa yang tore-tore. Ah, dari Pak, aduh, Fanggi. Eh, nyanda. Dari Pak Fanggi. Apa, kang? Nah, ambil dong. Ceria terus, dang, nggak pernah dapa selalu dapa jemput, dapa antar. Ah, iyo. Oh, itu kan belakang aja tuh. Nah, kalau ma gengs ma boy so dengar ya, makasih. Iya. Iya, sama-sama. Kamu itu selalu setia, toh? Ya, oke. Sudah, lanjut. Ah, sedih. Eh, itu makang puji. Next. Ini paling banyak tanya ini so ada paitua, so ada paitua. Skip jo itu kalau Iya, skip jo. Iya, skip jo pertanyaan skip. Paitua. Tebak sendiri. Privacy itu. Privacy. Apa suka tuh dorang rasa-rasa ini? Ih, sama satu rasa-rasa, rasa-rasa ini. Next, da pake goraka, apa, da pake goraka merek apa, po? Goraka ada merek, so? Bodoh ya. Bodoh ya. Ada. Dia tuh suka dekat dengan ini. Oh, mana pe maksud kau pake goraka? Iya. Oh, mana dia pake goraka? Iyo, dia tuh. Oh. Oh, mana tanya diki merek apa itu? Apa itu? Kita bodoh memang. So pernah bawa Kaceko dorang, Pox? Hah, pernah kita bawa. Di Jeko. Oh, orang Jeko. Pernah orang Jeko. Orang dua belum. Dorang di bawah. Depe sisa. Orang tiga di bawah sini. Sudah. Di antara dorang samua, sapa yang suka skali bajalang? Lani. Lani. Yang boleh tambah dia yang di rumah. Lani. Mana Lani? Iyo. Ada kita pe tamang-tamang cowok da tanya dorang pe Instagram kata apa? Dari pa Ekles, Instagram Kles, di mana Kles? Di situ. Dari pa Sisil, di mana Sisil Instagram? Sena dang, di mana Instagram? Nah. Lani, Instagram? Fanggi, di mana Fanggi? Bibes, di mana Bibes? Oh, di situ. Kong dia batanya dari bawah. Jomblo kata dorang, langsung DM ke dorang tanya di situ. Minta mo tanya apa? Mar ngoni itu friendship goals. Tiap hari bergaul deng cewek-cewek banya, mar nyanda maitua. Waduh. Ta curiga so suka cowok. Aduh. Aduh. Aduh, ada salah besar. Hah? Enggak, sudah, belum tahu dah. Ada salah besar, salah besar. Torang tutu deng pertanyaan ini. Apa dorang pe tanggapan tentang cinta? Dari Pa Eka. Aduh. Oh no, masa udah patah hati ya? Kita nih tahu tentang cinta. Kita tahu mana cinta. Ini, Sena nih tahu tentang cinta, tapi cuma sekedar penikmat cinta. Yes, yes, betul. Cinta itu cinta. Cinta indah namun tai anjing. Jadi bagi semua kita pindah sini karena ta pe memori kamera yang satu itu so full. Bibi sudah, Ekles, Sisila. Cinta itu apa? Hanya bisa didefinisikan oleh pribadi yang sudah merasakan cinta. Sekuat supaya kan dapat diingat tuh sampai di grup-grup. Cinta itu hanya bisa didefinisikan oleh pribadi yang merasakannya. Oh. Bye bye cinta. Jadi, my gengs, my boy, bye bye cinta. Iya. Cintanya untuk siapa? Hah? Sudah kok close yo. Close yo. Close. Aduh, babi, babi. Oke, bagi semua itu jo tentang torang pe video Q&A, Q&A kok itu kan? Iya, Q&A tapi tentang dorang. Toh? Itu jo ta pe video bagi semua boy, jangan lupa share, like, and subscribe. Bye.